Ratu, Ratu, para pangrenga sané wangiang titiang. Nengneng iring ning dumun ajebos. Tunggalang tri paramanané. Pepek sanga dwarané. Ri sasampuné manunggal sabda bayu kalawan ngidep, ngiring ya Ratu sareng sami ngrastiti bakti ring linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Pakulun Sang Hyang Tiga Suksma, Sang Hyang Aji Saraswati malinggih ki Ratu ring bongkoling lidah. Sang Hyang Guru Reka Jenek ki Ratu maring adnyana. Sang Hyang Kawi Swara Murti malingga malinggih ring pawayanging sabda. Duaning ya Ratu sampun kaloktah maparagayang Sang Hyang Taksu. Dumadak ledang ya Ratu malingga malinggih ring adnyana damuh ya Ratu. Ritatkala ngunggah daging-daging tatwa puniki, mangdene sida mataksu. Ritatkala titiang sane mangkin Ratu jagi midartayang, jagi nyeritayang daging-daging tatwa, daging-daging lontare puniki. Mungguing bantang cerita sane katur mangkin Ratu. Wantah nyeritayang ring kawentenan perang Puputan Badung. Nika pinaka bantang, nika pinaka murdaning daging ceritane puniki. Prabu sané maparab nunas lugra. Prabu Gusti Ngurah Gedé Dénpasar. Prabu Yah, Déwa Ratu. Kawéntenan Ida Sang Prabu Gusti Ngurah Dénpasar, kabaos Nata Prabu Lintang Luih, dahating pradnyan anggan Ida, pinaka murubing jagat Badung. Ari sedek rahina raris aratu. Mapikayun Ida Sang Prabu jagi ngwéntenang bebaosan, jagi ngadakang peparuman agung. Yén sampun raris wénten pinaka dedauhan jagi ngwéntenang peparuman, ipanjak raris ten kakuasa antuk budi duaning kawawa olih Sang Prabu. Rauh sami panjaké jagi nyarengan peparumané punika. Iya. Mungguing bantang peparumané punika boya sios aratu. Duaning panjak Badung puniki keni kadalih. Duk wénten riin kapal kampih irika ring Sanur. Irika raris rauh panjak-panjak Sanur jagi matetulung, panjak-panjak Badung jagi matetulung. Kémaon I Belanda sampun patuh itungipun sareng incik sané nuéning kapal. Raris kawalikang raris wicarané Ratu. Kabaosan maja jarah punika panjak Badungé. Makawinan kadalih raris panjak Badung, Ratu. Ya. Niki sampun pamekan-mekanipun I Belanda. Duaning kadalih panjak Badung, Ratu. Niki anggén jalaripun I Belanda. Jagi nglurug, jagi ngebug jagat Badung, Ratu. Yadiastun kadalih jagat Badung, Ratu. Sakémawon Ida Sang Prabu, dahat pradnyan Ida. Dahat wiwéka menawi sampun sida nglarang sané kabaos betel tingalé punika. Ring wiwéka. Makawinan uning Ida Sang Prabu, indik naya wiwékanipun I Belanda sané kalintang rusit, napi makawinan. Duaning katakéning panjak Idané olih Ida Sang Prabu, purun masumpah punika panjak Badung nénten wénten majarah. Kasujatiané wantah matetulung kawénten panjak Badungé. Ya. Ya. Duaning mamengkung, mamengkung ipun I Belanda, Ratu. Nyantos ipun nunas danda kapining Ida Sang Prabu. Duaning Sang Prabu sampun uning ring naya wiwékannyané. Mapikayun Ida Prabu Badung jagi sutindih pramabéla kapining panjak ngwéntenang perang puputan. Suaran gendang. Sasampun Ida Sang Prabu mapikayun jagi ngwéntenang perang puputan. Sami sampun ingkup pikayunan para raja ring Badung. Gusti Ngurah Gedé Kesiman, Gusti Ngurah Gedé Pemecutan sampun ingkup. Jagi ngwéntenang perang puputan. Suaran gendongané sampun raris kasuarayang. Déwa Ratu, dahat magejeran gumi Badung duk punika. Duaning sampun sakadi bulus suaran gendongan puriné. Irika raris panjak Badung sakadi mabiayuhan, sakadi sarantaban maka sami. Sami Duaning suaran gendongan puri sayuwakti, maka sami panjaké rauh. Jawatké panjak lanang, jawatké panjak sané istri anom-anom, taler sampun napak ring purian. Raris katitahang, raris panjak Badung Ratu olih Ida Sang Prabu. Mangdané makebak punika, jawatké rahina, jawatké wengi, mangdané sami punika sampunang pada lumihat, sampun ngloména. Jangkep makta. Duaning suaran kulkul bulus kabaos, nika cihna jagi wénten perang. Makawinang panjaké rauh sampun sregep, makta senjata, wénten makta tombak, taler wénten makta keris. Gusti Ngurah. Yén sampun ngawit perang puputané Ratu, rauh raris I Belanda ring posisi Sanur. Irika raris Ida Gusti Ngurah Gedé Kesiman, prabuné ring Kesiman, pinaka ngoregang, pinaka pamucuk Ida ngénter, ngénter panjak Kesimané jagi nangkepin ipun I Belanda. Wadian Belanda kuciwa. Liu pejah. Sangkaning ksatria punika panjak Badung Ratu ngamuk ring pasiasan. Akéh punika I Belanda sampun ngemasin mati. Kémawon kuciwa raris ipun menawi brangti bregedeg ipun raris I Belanda. Belanda. Makawin ngraris digelis, raris mangkin ipun I Belanda jagi ngwales, jagi ngrecek punika panjak-panjak Kesiman Ratu. Gusti Kesiman. Sangkaning ngamuk ipun I Belanda, némbakan senjata bedil ipun Ratu. Akéh punika panjak Badung ngemasin padem. Taler, taler Ratu. Gusti Ngurah Gedé Kesiman, taler. Séda, séda anggan Idané Ratu. Panjak Badung ngardi Inggih. Sané mangkin katitah raris panjak Badung Ratu. Mangdané punika makarya bambang sané dalem. Samalihnyané bambang punika kadagingin raris sunga sané dahat tajep pesan. Belanda runtuh. Ngemasin mati. Yah, makuéh Raris I Belanda ulung punika ring tengah pamangé, tan keni antuk ngwilangin. Makatah ipun I Belanda sampun pempan punika, sampun ngemasin mati. Senjata mriya katembakan. Duaning akéh punika Belandané sampun mati, irika raris I Belanda mangkin ngwales. Raris senjata meriamipun raris katembakang, Ratu. Panjak badung akéh pejah. Duaning panjak badung anggén senjata tombak kalawaning keris. Nglawan raris senjata meriam bedil, Ratu. Majanten makatah panjak badung raris séda. I Belanda menang saking. Duaning sampun akéh panjak badung séda, ngancan-ngancan ngangsek ipun I Belanda, ngancan-ngancan ngrejek raris ipun I Belanda, Déwa Ratu. Gusti Yadiastun sampun kakurung puniki Puri Dénpasar. Sampun karejek antuk I Belanda, Ratu, saking Ida Sang Prabu Gusti Ngurah Dénpasar Sujengeh. Jagi nindih bumi Badung, jagi parama béla. Inggih, Ratu, Ratu. Duaning Ida Sang Prabu Badung jagi tedun ring tengahing pasiatan. Raris busana kaprabon Idané kagenahang. Nganggén Ida busana sarwa petak, nganggén destar mawarna petak. Samalihnyané ngagem pusaka puri. Duaning Ida sutindih pesan punika, jagi ngetohang gumi, jagi parama béla ring guminé, pamekas ring jagat, parama béla Ida Sang Prabu. sada ngelur Ida nangtangin. Yéh, cai, cai Belanda. Né waké ksatria mula lakar ngetohang gumi, sutindih kapining tanah palekadang waké. Setapak waké sing makirig, lakar makpak kasaktian cainé Belanda. Jalan kencur Désa Apang saja macigna cén saktin cainé, amongkén prawiran cainé. Jalan, né kancut wakéné sambung, cigna kasinatrian waké ngetohang gumi. Sang Prabu mangamuk Kadi rasa ngabar-abar kabrahmantané cek macebur raris Ida ngamuk ring tengahing payudan ring perang puputané punika. Perang puputan. Irika raris Ratu Dwagung, Ratu Pangrenga bareng sami. Ritatkala Ida tedun ring perang puputan Badung raris palatra Ida Prabu Badung. Rauh ring para putra sami sutindih. Taler, taler padem para putrané. Kaping untat raris Ida Gusti Ngurah pamecutan. Taler, taler séda ngetohing gumi. Inggih, Aratu, Aratu Pangrenga. Wantah kasapunika mungguing daging cerita. Bantangnyané pisan puniki anggén suluh, anggén lawat. Pamargin para kasatriané ngetohang gumi. Jagi sutindih ring jagaté nyantos punika ngemasin séda ngiring tulad. Majeng ring Ratu para yowana sané wénten ring sajebag jagat. Inggih, kirang langkung antuk titiang, titiang nunas ampura, maka wasananing atur ngiring. Aturang parama santi.